Hornbill TV pra Pasighat, Arunachal Pradesh te 7 July te 27 sal chokra Haimape haria laga itu update kuri kena ase. Aro aji ekta bhal khobor paise ki Haimape ke jua kali July 14 sam phale ekta hotel Siang district pra paise koi kena tahan khobor paise koise. Itia moikhan logote itu Haimape kam kura laga company Shreya Telemedia Private Limited laga manager pra ekta update di kena ase. Tai khan Siang district te jai kena Haimape ke uthai kena itia tai khan la office te ani na ase koina moikhan itu khobor pai na ase. Itu la opor te bi tai la manager pra update di kena ase aro kinika hoina tahan paise itu ekbar moikhan manager logo huni lobo. Kinika exactly paise apni khan kina khobor paise itu olop koi dibo. Acha, actually etu kali thik moi apni ke kotha koise na? Hoi, hoi. Kotha kuri kena ene after 1-2 hour piche te etu ekta manu para moi ke call kurise, etu ami khan Arunachal osor te ekta district ase, etu Siang district koina. Okay. To tate phale etu call to ahishe, to call aha para etu ekta hotel la malik, etu hotel la malik to thakishe, etu tai para koishe, etu apni la ekta chukra ekta ahi kena ase, tai yate kiba kibi khaishe. To etu la puisa to ase, apni khan kinika GPay kuribo na kinika ase. To moi tai ke hudisile, etu chukra to kun ase koi kena. Acha. To tai, tai laga naam khan koishe, etu moi koishe, ete apni khan etu tai ke etu chukra to ase, kiba missing hoina thakishe. To etu apni khan tate ekbar rakhi thakibi, moikhan ahi kena pick kuri lobo tai ke. Acha. To etu Siang district to ase, yate Arunachal para 40 to 45 kilometers nishina dur ase. Okay. To moikhan yate para tai ke lobole jaise. Ene 6:30 nishina te moikhan yate para ulaise. Okay. 6:30 para yate ula to moikhan tate 8:30 te jai kena moikhan punchi kena tai ke kotha kurise. To etu loi kena moikhan kali rati hi moikhan yate 12 baje te puncha la ase. Okay. Apni la office te? Hoi, hoi. Acha. To tai ki koise, tai etu bhulai jala to, hari jala to ki koise tai? Tai actually kotha kura hisab para to tai, ami khan etu sell kurile ja to tai logote products khan thaka to. Etu products khan puisa khotom hoi ja para hi tate pala ase. Nahole tai etu para bi aro dur jabole thakishe koise. Acha. Koa nishina tai bi olop dimag to ase, thik nai. To tai hene yate ami khan la office para hene polai jabo koi kena jai jala ase koise. Acha. Tai para koa hisab te? Hoi, hoi. Oh. Enia type te jai jala ase. Aro etu puisa khotom hoi ja para hi tate rukhi na thakishe. Naile to ase tai aro bi age te ekbar jabo koi kena thakishe. Oh. To aji moikhan etu tai ke bhal para tate apni ke moi video bi pathaise. To kotha tate bi moi bhal para tai ke bujaise and yate bi loi kena ahi kena tai ke bhal para kotha kuri kena tai ke rakhi na ase. To tala parents khan ke bi moikhan etu update kuri dise. Ki enika enika ase. To tahan bi kali para nohoi kena, kali para ulabo, to porso para punchi jabo koise. Acha, parents khan lobole ahibole ase? Hoi, tahan ke, etu tai ke lobole tahan ahibole ase. Acha, acha. To aji etu police yate moikhan FIR lodge kurina thaka bi, tate para bi etu tahan contact kurise. Moi para hi tahan ke contact kuri kena tahan ke update kuri dise ki paise koi kena. Acha, acha. To aji tai laga withdrawal letter etu pai jaise koi kena, tai la withdrawal letter bi moikhan loi kena jaise. Acha. Tai ke etu chukra ke bi loi kena. To tahan para bi koise, "Thik ase, apni khan etia pai jaise, to etu bhal hisab te rakhibi, to aise koile to apni khan etu parents khan ke etu hand over to kuri dibi." To etu hi rukhi na ase sir. Acha, acha. Iman din 7 days, tai bi kinika hoina, kot kot jaga te jai thakise ki jane? Tai koa hisab para moikhan tahan ke, tai ke hudise. To tai koa hisab para to yate Arunachal para ekta Siang River koi kena ase. Acha. To tai nodi nodi para hi tai jaise koise. Oh. Nodi nodi para hi tai theng para jai jaise and plus tai rati bi bahar te spend kurise koise. Yeah. Etu kiman days thakise tai jungle khan te hi aru nodi khan la osor te hi tai rati toh spend kuri kena buise koise. Oh. Aro kha lua bi etu products la puisa bi thakise, to kiman puisa thakise etu pra olop solop khai thakise aro kiba kibi jungle khan te hoile bi kheti khan te pa toh etu khan bi khai kena buise koise. Oh. To kali moikhan ja toh jaisile, jai kena thik tai ke pa toh tai khali bhat hi nohoi kena modu bi khai kena thakise, modu bi khai kena thakise. Oh. Etu ase. Mutu bi khai kena buhi kena thakise. To mohan tai ke bhal para kotha kona. Kotha to etu ase, tai bishi ekta nohoa la ekta type te ekta hoi jaise. To etu karne ami khan bi hoile bi pareshan ase, hoine se bi kuch bhi nahi bola usko. Tai la parents ahile mohan bhal para kotha kuribo koina na. Hoi, hoi, hoi. Etu ase. Okay, okay. To etu ase manager pra Haima-Pei ke kinika hoina paise etu laga details. Aro mohan jani paise ki tai la parents khan ke bi khobor di kena, tai khan parents khan bi ahi kena tate Arunachal pra uthabole ase koina mohan etu khobor paise. Haima-Pei tu hoile to tai mentally alop unstable ase koise, hoile bi parents khan bi etia ahi kena tai ke uthai kena nijor la busti te loi jabole laga etu khobor pai na ase. Aji nimite mane hobo, moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV.